Ni kami boro? Bachamura. Bachamura. Bo VC ni under o? Setrai VC. Acha, mo ADC village no kwlai nam, ADC ni under o? ADC, ADC. Phainai bwskango vote rinani wansukjak no wng nale? Wansukjak, raja no chwng rinai. Acha. Actually. Acha. Chwng BJP rok ekbare khapijak. Acha, acha. Maharaj ni samung bedek rok bahai? Maharaj ni samung hamu, leader hamya. Acha. Actually, chini oro leader rok dalal. Acha. Suja kok bo. Tamo leader rok ni samung bedek rok? Kamaiya, kamaiya. Acha. Ekbare kamaiya. Tamo rok khlaijak leader rok bai? Naikoljak ya na tamo? 5 bosoro bo ekbar se phaio chini oro ni wngkha to sai manna bwle tamo hin bono. MDC. MDC da? MDC. Bo khe to abo 5 bosoro 5 minute bo phaiya chini oro bo. Acha. Demsora Kosusora tamo? Chini abo joto Demsora Kosusora. 5 bosor waisa bo phaijak ya? Waisa bo phaiya bo. Rignai bago, khutung bago, bok simino baglai neta rok simino bisingo gochop khlai chabai ses. Acha, hwnkhe nini ekbare susura se borok. Acha. MDC bo o chwrai bo susura. Acha. Ek kothai. Tam bwtwi hai. Kintu bubagra no se chwng hamjago vote rio, bono hamjago lui riya chwng. Acha. Suja kok abo. Chini ADC chwng narwkna nangnai bwle. Acha, acha. Aboni bagwi simi se chwng tei o nini pethar pathar rok chwng kwrwi. Acha, acha. MDC ni samung bedek bahai khe nukgwi nwng? MDC ni samung chaya de. Romdi bo chini oro thangdi phaidi nugwi tong bo chwng kheno se nukya. Nugwi bo nukya se? Nugwi bo nukya bo. Acha. 5 bosor bo je achukha bo tabuk chini oro twi, hor, lama, ahaino kichu riya bo. Acha, hwnkhe bini rang 75 lakh boro samno bak bo. Acha. Boro bak samno chare. Bo manya, bo manya samno ribo. Na bihik bwsani puisani bagwi bono sorkar rang ribo, ADC elaka no gorib no naiya borok actually. Acha. Kisa misa rignai rikha paikha, khutung rikha paikha. Acha. Abo dalal, dalal se borok. Ang khe suja sai rohorkha. Dalal borok. Acha, hwnkhe nini kokni mote hwnkhe nongno kunu sinai je hwnkhe 5 bosor bo MDC mama pore bo tabuk teisa bo MDC mankha khe. MDC mankha actually bo oroni siyal no bokorong thepai rohorkha. Suja kok. Hwnkhe hai phano tangwi bo bai naijaya phano norok bubagrani mwkhang. Bubagrani mwkhang naharwi, bubagrani mokolni mukti hao kwlai khe to onek bejal tongo. Acha. Aboni bagwi chwng bono naharwi chwng vote ma rio. Acha. Boni khairokmung, boni wansukmung khub kaham. Acha. Bo masa thwikhai Tiprasa to akai ni ses. Tei kunu bejal kwrwi. Bubagra, hwnkhe bubagrani je bubagrano nahar rinai, hwnkhe norok ki teisa o 5 bosor teisa bonchito wngnani thangwi tongo hai da? Abo haino borok tongkhai chongkhai abo haino tei naisikjak glak ta. Acha. Ahaino tongsinai chwng. Hwnkhe norokni o jaga o bono riya jaba de tei alkano rikhe Ehe, wnglak. Acha. Chwng raja no rinai. Bo riya khe riya tongthung, chini ha chwng narwkna nangnai. Main kok kha. Acha, BJP ni samung bedek rok le bai BJP le ekbare jumla party. Acha, bwdai bwdai hai khe jumla party. Jumla party khe le regani rang manya, bura bura rokni bata rok manya. Acha, acha. Ha, o rega bagi bak buino khlai rinai kam, aborok buino khlai ri dos bagi bak. 50% borok sob somoi bahai. Hingkhe tamo tong ba? Gorbi rok mo mwsa ba mwsaya. Chini oro para khama takbo kasa kwa pono kwrwi. Neta rokni nobra ringkol gurijak. Hingkhe chwng bono tamo khlainai, ek kothai neta bo swlaina nango. Hingkhe chini je tabuk MDC Dhiren, bono change khlai tei kumun rikhe taisa naithok wngkha mung. Acha. Bujikha da? Abo ekbar wngya bo. Hingkhe ki o jaga o Tipra Mothani bubagrani bwkhak twi kaiye je candidate tabuk ri rohorjakmani pura bul ri rohorjak hai da? Ekbar bul rikha bo. Tei kumun rikhe chao. Acha, acha. Tei kumun rikhe chao. O gari phunuk di, o gari bo abo chini oro neta ni gari no. Bono abai kwlai oi luti luti chao. Suja kok ani khe. Kubui kok sao. Bo mal gari je thama da. Obo da. Wa tra mani. Bo neta ni abo? Abo khai chini Mohon. Bo tam party khai? Bo Tipra Mothani leader. Bono chini oro naikolnai, twijulnai. Nwng kami o koi family rok ka? Emne chini oro to 10 family tongo, hwnkhe chini oro simi khe ayang bwskang soho hwnkhe to kwbangno tongo, emne 50-60 poribar rok. Acha, ki nwng para o joto amtwi hai bikhub da wngwi tong? Ehe, chwng joto bubagrano kha phurwi chwng bubagrano rinai. Acha, acha, acha. Tongo, masa musu Congress, wngko BJP tongo. Acha. Borok bo, borokni borok alada. Acha. Chini chwng bubagrani party ni bango. Acha. Nwng tamo phalna phaimani tini? Thalik. Thalik. Tamo rok khe chalai tong? Ikla bai ta muya muithuk rok phalwi chao. Tei tamo khlainai. Hachogo dabi dakha manya. Tabuk rega bo joto bondo. Tamo khlai chanai bo chwng kwrwi borok. Bwsa bwtwi phwrwngnani bo chwng o thana nango hakchalo. Oro o kunu anganwadi bo kwrwi, kichu kwrwi. Bini rang no sa bihik bwsani pusi bai o Dirindro. O 75 lakh bai bo oro bisi khe 10-15 lakh anganwadi thangano bo 1 taka bo oro khorcho khlai. Mane mungsa nailiya bo? Mungsa naiya. 5 bosor mungsa hamkrai nailiya nong? Naiya. Nong yang. Bo sudu rignai khutung. Obo chwngno paise, chwngno pai mano. Acha. Kubui kok obo. Chwngno pai mano. Hambai dada.